Pa loke ta WOW Aruba, nos ta focus pa community empowerment riba dos Sustainable Development Goals pa rebaha e gender inequalities nan, como tambe e general inequalities nan. Y actualmente e mundo di tecnologia ta avansando asina rapido, tin hopi trabou nan ta habriendo den e ramo di tecnologia, pero lastimamente nos no ta wak hopi hende muher local cu ta eherciendo e funcion aki. Cu e proyecto aki nos ta desea di duna informacion na e hubentud pa asina nan tambe por explora un carera den tecnologia. Nos ta focus riba hende muher di grupo di 13 pa 19 aña. E motibo p'esaki ta awor nan tin cu bay kies nan profil nan na scol, despues nan tin cu wak kico nan kier studia. Desde ora nos ta focus riba 13 pa 19, pero a la vez nos a invita e mayornan tambe y educadornan, como nan tambe tin hopi influencia riba mucha nan decision y nan tambe por yuda nan y guia nan pa nan haci e decision cu nan ta desea. Nos tin cuater speakers awe mainta, tur hopi exitoso den ramo. Nos tin tambe un demo di robotics y a la vez nos tin un icebreaker tambe pa asina tene cos un tiki exciting about AI. Mi presentacion tambe ta enfoca pa nos encurasha nos damanan femenina, ser femenina nan pa scoge e parti tecnologico. Anto, den esey, mi tambe ta duna un splicacion di digital transformation y tambe e energy transformation. E ta tremendo. Anto, nos mester encurasha mas di nos studiantenan, no solamente e ser femenino, mas ser masculino, den escogencia di estudio. Mi ta super super leuk. Mi no ta sa kico pa expect ora di bin akinan, pero m'a full set up, ma super nice, basta. Dus I really like it. I really, really like it. Mi presentatie tambe over di tur stapnan den product management. Dus basicamente tur stapnan cu bo tin cu tuma pa develop un application y manage despues tambe. Anto con ta guia developers y designers den un team pa traha un app. Si, mi ta kere pa pueblo di Aruba for next time si mas hende lo por join, nos hisa more awareness pa drenta tech industry, anto cu no ta asina dificil pa drenta tech industry in general. Man, ami mes un product manager, mi no por code, pero toch mi ta den tech industry, dus e bar ta hopi low pa bo drenta. Dus for next time si more mas hende por bini anto pa get to know the tech industry more. Awe mainta mi ta acudi como spreker, mi ta papia over di area di cyber security, cyber defense y tambe su importancia. Ora cu nos ta papia di tecnologia, innovacion, e fundamento, e base semper ta seguridad, because doing something safe means you can innovate faster. Mi tin idea super, ora ami mes ta young no tin algo asina, dus mi ta apoya hopi fuertemente. E ta pa mucha muher y mucha homber, tur hende mester sa cu technology ta un area unda cu bo por keda develop y e ta algo cu ta sumamente necesario pa nos isla tambe. Pues ei, mi ta bisa boso ku ora kies pa bo krese den bida.